Nací en la isla, el mar, y cuánto mar, se sale de sí mismo, a cada rato dice que sí, que no, que no, que no, que no, dice que sí en azul, en espuma, en galope, dice que no, no puede estarse quieto, me llamo mar, repite, pegando en una piedra, sin lograr convencerla, entonces, con siete lenguas verdes, de siete perros verdes, de siete tigres verdes, de siete mares verdes, la recorre, la besa, la humedece y se golpea el pecho repitiendo su nombre. Omar, así te llamo. Oh, camarada océano, no pierdas tiempo y agua, no te sacudas tanto. Ayúdanos, somos los pequeñitos pescadores, los hombres de la orilla. Tenemos frío y hambre, eres nuestro enemigo. No golpees tan fuerte, no grites de ese modo. Abre tu caja verde y déjanos a todos en las manos tu regalo de plata, el pez de cada día. Las arenas de Magallanes te recogimos, cansada navegante, inmóvil bajo la tempestad que tantas veces tu pecho dulce y doble desafió dividiendo en sus pezones. Te levantamos otra vez sobre los mares del sur, pero ahora fuiste la pasajera del oscuro, de los rincones igual al trigo y al metal que custodiaste
en alta mar envuelta por la noche marina. Hoy eres mía, diosa, que el albatros gigante rozó con su estatura extendida en el vuelo, como un manto de música dirigido en la lluvia por tus ciegos y errantes párpados de madera. Rosa del mar, abeja más pura que los sueños, almendrada mujer que desde las raíces de una encina poblada por los cantos te hiciste forma, fuerza de follaje con nidos, boca de tempestades, dulzura delicada que iría conquistando la luz con sus caderas. Ahora,
Vas a mi tres y te doy dos. Vamos con tres. La noche el labriego duerme, despierta y hunde su mano en las tinieblas, preguntando a la aurora: alba, sol de mañana, luz del día que viene, dime si aún las manos más puras de los hombres defienden el castillo del honor. Dime, aurora, si el acero en tu frente rompe su poderío, si el hombre está en su sitio, si el trueno está en su sitio, dime, dice el labriego, si no escucha la tierra cómo cae la sangre de los enrojecidos héroes en la grandeza de la noche terrestre, dime si sobre el árbol todavía está el cielo, dime si aún la pólvora suena. Necesitamos colmar de palabras los confines de un continente mudo, y nos embriaga esta tarea de fabular y de nombrar. Tal vez esa sea la razón determinante de mi humilde caso individual, y en esa circunstancia mis excesos, o mi abundancia, o mi retórica, no vendrían a ser sino actos de los más simples del menester americano de cada día. Cada uno de mis versos quiso instalarse como un objeto palpable. Cada uno de mis poemas pretendió ser un instrumento útil de trabajo. Cada uno de mis cantos aspiró a servir en el espacio como signo de reunión donde se cruzaran los caminos, o como fragmento de piedra o de madera en que alguien otro, los que vendrán, pudieran depositar los nuevos signos. Si muero, sobrevíveme con tanta fuerza pura que despiertes la furia del pálido y del frío. De sur a sur levanta tus ojos indelebles, de sol a sol que suene tu boca de guitarra. No quiero que vacilen tu risa ni tus pasos. No quiero que se muera mi herencia de alegría. No llames a mi pecho, estoy ausente.
vive en mi ausencia como en una casa. Es una casa tan grande la ausencia que pasarás por ella a través de los muros y colgarás los cuadros en el aire. Es una casa tan transparente la ausencia que yo sin vida te veré vivir. Y si sufres, mi amor, me moriré de nuevo. Tristeza, escarabajo de siete patas rotas, huevo de telaraña, rata descalabrada, esqueleto de perra, aquí no entras, no pasas, ándate, vuélvete al sur con tu paraguas, vuelve al norte con tus dientes de culebra, aquí vive un poeta, la tristeza no puede entrar por estas puertas. Por las ventanas llega el aire del mundo, las rojas rosas nuevas, las banderas bordadas del pueblo y sus victorias. No puedes, aquí no entras. Sacude tus alas de murciélago, yo pisaré las plumas que caen de tu manto, yo barreré los trozos de tu cadáver hacia los cuatro puntos del viento, yo te torceré el cuello, te coseré los ojos, cortaré tu mortaja y enterraré, tristeza, tus huesos roedores bajo la primavera de un manzano.
No hay aquí sino luz, cantidades, racimos, espacio abierto por las virtudes del viento hasta entregar los últimos secretos de la espuma. A ver los cerezos del agua constelada y la clave redonda del rápido universo. Ven a tocar el fuego del azul instantáneo. Ven antes de que sus pétalos se consuman. Valparaíso, estrella oscura eres. De lejos en la altura de la costa, resplandeces y pronto entregas tu escondido fuego, el vaivén de tus sordos callejones, el desenfado de tu movimiento, la claridad de tu marinería.
odio le dejaré mis cerraduras de caballo, mi camiseta de navío, mis zapatos de caminante, mi corazón de carpintero, todo lo que supe hacer y lo que me ayudó a sufrir, lo que tuve de duro y puro, de indisoluble y emigrante, para que se aprenda en el mundo que los que tienen bosque y agua pueden cortar y navegar, pueden ir y pueden volver, pueden padecer y amar, pueden temer y trabajar, pueden ser y pueden seguir, pueden florecer y morir, pueden ser sencillos y oscuros, pueden no tener orejas, pueden aguantar la desdicha, pueden esperar una flor, en fin, podemos existir aunque no acepten nuestras vidas, unos cuantos hijos de puta. ¿Para qué odiar a los que tanto nos odiaron? Allí están debajo del agua, acechadores y acostados, preparando espada y alcuza, telarañas y telaperros. No se trata de cristianismo, no es oración ni sastrería, sino que el odio perdió, se le cayeron las escamas en el mercado del veneno, y mientras tanto sale el sol y uno se pone a trabajar y a comprar su pan y su vino. Destroné la negra monarquía, la cabellera inútil de los sueños, pisé la cola del reptil mental y despuse las cosas, agua y fuego. Yo trabajo cortando tablas frescas, acumulando miel en las barricas, disponiendo herraduras, arneses, tenedores. Que entre aquí todo el mundo, que pregunte, que pida lo que quiera. Yo soy del sur, chileno navegante que volvió de los mares. No me quedé en las islas coronado, no me quedé sentado en ningún sueño. Regresé a trabajar sencillamente con todos los demás y para todos, para que todos vivan en ella. Hago mi casa con odas transparentes.
Amor, amor, las nubes a la torre del cielo subieron como triunfantes lavanderas, y todo ardió en azul, todo fue estrella. El mar, la nave, el día se desterraron juntos. Ya no pensemos más, esta es la casa. Ya todo lo que falta será azul, lo que ya necesita es florecer, y eso es trabajo de la primavera. Aquí estamos al fin, sin soledad y solos, lejos del desvarío de la ciudad salvaje. Cuando la línea pura rodea su paloma y el fuego condecora la paz con su alimento, tú y yo erigimos este celeste resultado. Razón y amor desnudos viven en esta casa.
Yo perdí la lluvia y el viento. ¿Y qué he ganado, me pregunto? Porque perdí la sombra verde, a veces me ahogo y me muero. Es mi alma que no está contenta y busca bajo mis zapatos cosas gastadas o perdidas. Tal vez aquella tierra triste se mueve en mí como un navío, pero yo cambié de planeta. La lluvia ya no me conoce. Para las paredes, para las ventanas y el suelo, para el techo, para las sábanas, para los platos y la mesa, tráiganme maderas oscuras, secretas como la montaña, tablas claras y tablas rojas, alerce, avellano, mañío, laurel, raulí y ulmo fragante, todo lo que fue creciendo secretamente en la espesura, lo que fue creciendo conmigo, tienen mi edad esas maderas, tuvimos las mismas raíces. Es bueno, amor, sentirte cerca de mí en la noche, invisible en tu sueño, seriamente nocturna.
Ausente por los sueños, tu corazón navega, pero tu cuerpo así abandonado respira, buscándome sin verme, completando mi sueño, como una planta que se duplica en la sombra. Erguida serás otra que vivirá mañana, pero de las fronteras perdidas en la noche, de este ser y no ser en que nos encontramos, algo queda acercándonos en la luz de la vida, como si el sello de la sombra señalara con fuego sus secretas criaturas. Nadie recogerá mi corazón perdido entre tantas raíces en la amarga frescura del sol multiplicado por la furia del agua. Allí vive la sombra que no viaja conmigo. Por eso tú saliste del sur como una isla poblada y coronada por plumas y maderas. Y yo sentí el aroma de los bosques errantes. Hallé la miel oscura que conocí en la selva y toqué en tus caderas los pétalos sombríos que nacieron conmigo y construyeron mi alma. Cuando se abra la puerta y entren los fragmentos de la montaña, voy a respirar y tocar lo que yo tal vez sigo siendo, madera de los bosques fríos, madera dura de Temuco, y luego veré que el perfume irá construyendo mi casa, se levantarán las paredes con los susurros que perdí, con lo que pasaba en la selva, y estaré contento de estar rodeado por tanta pureza, por tanto silencio que vuelve a conversar con mi silencio.
que puedo dejarte si tienes Matilde Urrutia en tu contacto, ese aroma de hojas quemadas, esa fragancia de frutillas, y entre tus dos pechos marinos el crepúsculo de Cauquenes y el olor de peumo de Chile. Una de las mejores formas de conocer a Pablo Neruda es a través de sus casas. Neruda jamás dejó de construir. De hecho, lo hizo hasta pocos días antes de su muerte, en septiembre de 1973. En su casa de Isla Negra, dejó una biblioteca inconclusa para la que había comprado los materiales con que siempre trabajó. Materiales de demolición, antiguas ventanas con vidrios de colores, puertas insólitas. En su libro de memorias, Confieso que he vivido, como en las memorias de su última mujer, Matilde Urrutia, encontramos en forma detallada la historia de cada una de sus casas. El emplazamiento en que las ubicó, su construcción, así como los objetos con que las decoró, constituyen un planteamiento sorprendente. El poeta sigue escribiendo, pero ahora con hierro, con piedra, con madera. En sus casas se manifiesta de otra forma la fuerza telúrica de su poesía. Hablando a los jóvenes estudiantes de arquitectura de la Universidad de Chile en los años 70, el poeta hace una confidencia que llama la atención. Me parece ser yo mismo a quien me dirijo, en cada uno de ustedes, jóvenes futuros arquitectos, me veo yo recién llegado a Santiago de Chile, matriculándome en la Escuela de Arquitectura, eso no lo sabía nadie, en el año 1921. 1921, había todavía tranvías con caballitos
en las calles y en esa escuela de arquitectura que estaba entonces, me parece que en la avenida República, yo no duré asistiendo a clases sino estrictamente una hora. Porque entrado a la clase, a la primera que se abrió, a la primera aula, me tocó una clase de geometría descriptiva. ¿Sí? Y naturalmente allí comprendí mi monstruosa equivocación. Lo que queda claro es que Neruda fue un arquitecto y constructor instintivo. Al recorrer hoy las casas restauradas del Premio Nobel chileno, vemos cómo se han reconstruido de manera extraordinaria, recuperándose así el espacio poético más íntimo de Neruda. Este es el mundo que descubrimos en los tres documentales que componen esta serie y que están destinados al chileno más universal. Estos documentales no tienen la voz de un locutor que nos explique lo que son las casas de Neruda. Solo nos acompañan los versos del poeta en un recorrido por sus tres casas y por sus colecciones más queridas. El poeta también tuvo el proyecto de una casa en el sector de Locurro, en la precordillera de Chile, de la cual solo alcanzó a levantar los cimientos. Además, sabemos de la casa que compró con el dinero del Premio Nobel en Francia y que arregló de acuerdo a su particular sensibilidad. No se puede dejar de mencionar su ambicioso proyecto llamado Cantalao, donde en un gran terreno frente al mar, vecino a Isla Negra, pretendía instalar un gran centro cultural donde poetas de todo el mundo pudieran instalarse por algún tiempo a trabajar. Allí solo alcanzó a construir una pequeña cabaña, de la que solo quedan algunos rastros. En la casa que compartió con Delia del Carril, casa a la que llamó Michoacán, en el sector oriente de la ciudad de Santiago, frente a la cordillera de los Andes, el poeta construyó en el patio un escenario que asemejaba un teatro griego, como homenaje a su amigo Federico García Lorca, asesinado en la España de la Guerra Civil. Sobre las casas de Neruda, Margarita Aguirre, su gran amiga y biógrafa, ha dicho: la Chascona parece una vivienda de hadas, un jardín encantado, colgante sobre la ciudad, porque el mismo espíritu que anima los versos de Neruda anima sus casas. Más aún, se diría que las casas de Neruda prolongan y desbordan su obra poética. Algunos amigos le llegan a apodar cariñosamente Cheops, el faraón de la cuarta dinastía, que hizo construir la más famosa de las pirámides de Egipto. Neruda mismo busca los materiales para sus pirámides y discurre la ubicación de cada objeto que rastrea afanosamente en cachureos de muchos países. No ha sido fácil levantar estas casas, no solo por los caprichos del poeta, sino porque a veces hubo que interrumpir las obras a la espera del dinero necesario. La Sebastiana, su casa de Valparaíso, representó algo muy particular para Neruda, ya que fue construida completamente con el producto de sus libros. Para la construcción de sus casas, el poeta se hizo asesorar siempre por amigos arquitectos de espíritu abierto, tales como el español Rodríguez Arias, el uruguayo Alberto Mantras, los chilenos Fernando Castillo Velasco, Carlos Martner y Ramiro Insunza, junto a Raúl Bulnes, entre otros. La Chascona y la Sebastiana sufrieron la violencia de los allanamientos del golpe militar de 1973. Sin embargo, a partir de 1990, junto con la recuperación democrática en Chile, las casas del poeta han florecido nuevamente. Hoy las casas de Neruda no son estrictamente museos, sino entes vivos que respiran con la memoria de quien las construyó y habitó. La serie documental sobre las casas del poeta constituye una forma privilegiada de entrar en su mundo. Podremos acercarnos a los viejos mascarones, a sus barcos veleros, sus astrolabios, sus botellas, sus libros, sus ventanales llenos de mar y cordillera. También nos encontraremos con la voz y presencia del poeta.
Hoy la Fundación Pablo Neruda preserva y difunde este patrimonio que ya no solo pertenece a Chile, sino a la humanidad.